hanya bisa dapat dua guys, karena cuaca sekarang hujan. Kita berhenti dulu hari ini dan lihat proses penangkapannya. Oke guys, galak ya guys, galak.
Strike dulu. Lewat mana tadi nih? Satu guys. Satu guys. Galak dia guys, galak. Oke guys, kita masukkan dalam karung. Nah. Betul. Dapat satu guys. Di perkebunan sawit. Oke, kita sementara masih nunggu satu dulu. Baru pulang. Strike guys, strike. Nah, strike guys. Tahu dari mana lagi nih munculnya. Strike guys, strike. Posisi kameranya. Oke. Nyangkut lagi di mana lagi nyangkut ini? Strike dia.